Saib nawb tsoom phooj ywg nawb, hnub no tso, lawv tso dab tsi, lawv tso plig na. Lawv nim no muaj tus tub nws tau poob lawm na yom, ces hnub no ces lawv yuav tso plig no na. Saib nawb, zaum no lawv tab tom ua dab ua qhua, saib lom zem npaum cas nawb. Lawv rau ntim xwb na, ho cawv ntim xwb. Saib lom zem npaum cas na. Lawv ho, lawv ho cas na. Saib lawv ua dab qhua saib lom zem npaum cas na. Ib tug ntoo mas 10 tug hlua lawm, 10 tug mab lawm. Cov me tuaj nram thawj, cov hlob rau tuaj pem lawv pom. Koj txiv txawv mus cov no sib daj daj tawg tawg paj lawm. Muab txawv kawg mus mas nws mam hlav tuaj mas. Kuj yog hais tias plaub txoj hmab, peb ntiag, 33 ntiag, 33 ntiag zam 10, peb ntiag, peb thov mas tias zam peb ntiag mas tshuav cuaj ntiag, thov cuaj ntiag. 33 ntiag ces zam 10 ntiag. Tsis tau, tsis tau li. Xya ntim, yuav rau ntim. Lawv ua dab qhua mas cov sab pem mus cov phooj ywg na, cov phooj ywg na. Tam sim no mas cov nrad ho ua tsaug rau cov phooj ywg no na, tiam sis mas ib leeg ib ntig cawv thiab no.